Obulimo buya bwenge bunalito likowa bune bigale byomo beange amatu konko erale na babe batugutwe maberanko erale obeange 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 Yesu gakurangiria obeange obeange gote bana se vive gesielina gesiepwe ibire robia ombosa obeange tu sabe Tata Nyasaye isomo neno ito Yesu Kristo otokiwe oba kunanda yo bonene biamono Jehova kiagara kwa urali bagaligia amatanga yo munginoyo oraire orene miake menge nanyoreli bagalia bena sugutenena gokwana amangana manene igoro yo koboliwa tatumuya nabolidinke iwe ayo mukiliwe igoro owanja kwa otiga wakoleke ekere chakiri ogekera somo sangere kano kuna wetanana kebugwa sitaya Yesu ekiagara Nyasaye bugokobwa naye nangiri ntumie buno tana gontumia linde abana bao bakurwa bagenda gosemeri gwetane timbera na kugo saba gwitu twensi gwetira Yesu Kristo yo ekera yo matebe amen. Fundi wa mitambo ulinde that kind of echo asiga basani bane nabonganetie monga chinga gicha bene ndeta mangana maya abana banyasai gumba manye amakweli arona ali na intwe na inda makweli nigagenda takona gochanda abantu bamonene goikali tukuliria emanu ye ngondi akorolekana gatigati yamare elinda togo semelio kwo bunagenda togo semelio kwo aiganto tebe mbuyamone ruotia sokoirana na bunto moroto gatigati yamare togo teba tata na yetua kaganyire na totangane na turae goikato ikiensenya ekorokwa paradiso aseturali na konywa kare na kare onya bantu mbarenga nganki batela ninkenta keteko kwanera enseye is a question from the Sadducees iya vete gego koboligwa gochase Yesu igwa bantu bakuru kwa basadukayo na boro kwa maliko na bande igo bale kuna kobora bolia igo balenge go kwanira mono igo bale konya komotega Yesu asenge ncho mba mwegenete ngere no mobolia na ina be konya kana abana bamonene obere kanisa orokwo motangani orokwo mobasita orokwo molisia orokwo egyokorokwa orokwo mama mukatoliki orokwo modikones lakini otege netinga Yesu na leo na ogokwa baada yogokwa okobokiwa ngokolete keminto nkoleo abasani bane ayanara mangana manene abasadukayo bategenete bono bagacha bakumobolia Yesu ngangaki era nyarekane a question yo igere in the book of Matthew chapter 22 o chapter 24 goika igubuna atagete kobolia mangana manene igubuna marika ya kobolia igubuna buna atagete goteba asamaliko abakungu babara nabasaja babegete jinfa muchie kwaya bukumba nyoleti babogolie soma baba njugo jamata abantu barwe birogo oikaranza njwaye mokina no mingo amata binga karwa abo no oikaranza Book of Matthew 22 verse 24 egoteba bakubura umworokia musagate bete omuntu karakwe nera tari n'abana mumuro mwabo atwaro mubura kuyo karatiga igo basoy nyomba mbono bwachaka karatiga igo basoy nyomba mbono bwachaka mbole ime karatiga rabono iwe genta marika batabanja mutegerere monyiwe
tawa kiri uga taka rogo statement iga mangana ya iga rengo kurukare bone gente keiga na kibago chira Yesu bakumuboria ngaine omumuroyo aranyoma ekera nyomire mo erinde tenyare kana ko bang'onyorera abana mumuromu abamutware bagakwana mpaka bamurasaba amangana manene ayara marikata gete goteba ase gitabu kie kia Matayo omustari oye 30 somango 31 igubuna goteba bono mnako bairaneria Yesu mnako bairaneria gakoteba iga Yesu gakoiraneria goteba no koboko korwa saba kure bono igwa egento bakolekte no gotasoma ekibate betikuna Nyasaye na kibate betikuna Nyasaye inje ninje Nyasaye o Ibrahimu na Nyasaye o Isaka na Nyasaye o Yakobo eretari Nyasaye bwabakure korere Nyasaye bwabari moyo amina iga bana bamonana igungotebie Nyasaye oyo nkorande ya rero Nyasaye bwabari moyo Nyasaye koigwa Nyasaye bwechintakana Nyasaye sala omusaje baba boraka Nyasaye ole Nyasaye bwokoremia igubuna Yesu agenda gukwana barabo mustari wa 32 akobatebia iga mustari wa 32 agoteba inje ni Nyasaye Ibrahimu na Nyasaye Isaka na Nyasaye Yakobo eretari Nyasaye bwabakure Nyasaye bwabari moyo trimbuka ekero mugando chikoigwaya skaradiga karadiga abana babakugaga ega ngina moyo ari naisa igo bolirea aja uchinga karwa tira kuchiru ndagona gotogora mekono ga nuchai abana mbale by the way baboya tembwembe ako kanyana no mogenia garajire umanya ko monjaka nga ngongore becha ko chengora meri moichi wo chagiro mogen this is kind of the character of children to what amangana ya bakubulia igo bakuyabuli korwa semu menkoro igatabu ko na kwa machiko Deuteronomy 25 verse 5 osome mpaka verse 10 na begwanchira ngekero mukungu akwererwe noroche nonya Naomi amukungu oli Naomi igagote amukungu oli Ruth igagote bena ngagenda bono erinde oli yomosacha korwa se family yeye erinde akoire okinie gesaku amangana ina akabeiro bono igungotebie ekiesa koiraneria ige egenta abantu bababwate in their mind no bosoi nyomba egento babwate in their mind no gotuga abakungu ekibabwata ase birengereri byabo no bolindi bwa abakungu abale bakwereirwe igwa abana bomonene igo baboreti Yesu erinda atoke bamotege erinde bamubwate bunariri bamotege tenga kielia no mokungu olia babwatete karaso botayai bakamorenta erinde Yesu agaeta igumbate bya abana banyasaye chikristian chionsi bale komokoria matemwa nigarenge goeta igumbate bya abana bamonene Yesu nkobaka noyo eteta matemwa haleluya basani bana tigamba togerie bamanyinga Yesu yotokobaka Yesu yongo sasima Yesu yonkorandia Yesu yonkorari ense yonse tanga babo mingo yaya nigakuro kwa Yesu oyo isaine oyo mbogole tio bale bwane oyo ngeto bagima nera na tira mutanga serero barenga bago debanga mutanga se haleluya Goi kanka Oi kanka Goi kanka
asoro chere rwa meronge bere na kianda igubuna yesa ko ira basani bana igubuna yesa go chibu igubuna yesa takete ko batevia igubuna yesa go kwana mataye yo igubuna yesa go kwana mustari wa 29 igubuna go teba iga kolende yesa kaira ria abafarisayo akaire abasadukayo kiagera barumbegene tegoro yokoboki wakwa bakure agateba inweti momanyetie ke mogoteba momanyetie ke mokoboria igubuna goteba bono soma kolende yesa kabaire agateba iga mwasirire kiagera timomanyete ngendo kieke amariko na inda abasadukayo n'abantu bakorokwa abafarisayo n'abantu bekagetinga barabumba bwate bekagetinga bamanyeta amariko buya bekagetinga basomete monoko bwabande bunabona sikanisa cyeito abantu abange bahwekaga abantu abange bahwetigategeria umuntu akigwesukasukia nganje nace dini miaka 19 kajini ekitelie sabab ekitelie Suarez ekitelie ticket ngaigoro nonso ya egentekenene no kwegena kore no gokora igwa bana banyasaye tigamba manyinga ke ekyoga neiri kumanya tali esuti ukubekengea tali enjero kuragera tali obole mokwarure tali enyomba kwagachire tali kende gwakorire tali uniform gwakwachikwaya ngeye go qualify. That is not a qualification. Egantekenene no kwegena kwao kobe nebi korwa abana banyasaye abantu bamonene banyorogo toleka kuboga mabwakare na kare gabasani bana chinga kichwa no mugasugati nabonta temko manyinga ke okona wake kuba kuyao ngo isaini kende egentekenene nogo twaro bwamate bwao na Kristo Yesu igwa abasadukayo naboro kwa mariko nabori Yesu nongena naboro kwa banyene nonya Simeoni omorusie bango ekero Yesu akogenda nyumba mwa Simeoni omogoro abolia ekera gocha na maguta yerigo riri nene ekiagera kono manyire Yesu ngango chiare korwao asobwango bo era karigania maguta akagenda bwango asomogoro abolia kabaikaransire erinda akabori maso nikinda homo sani oyo ntoririe korwa sama kweli korwa sabantu bawekaga korwa sabantu bagategera babugata machiko abana banyasaye omokungu oli agachangora omogorobo oli agachangora agasoa Yesu ikaranse te kona ime akagenda na maguta aliyaye akagenda tatanga setikende igwa bana siasa muri monsi goko ira kibese kanisa takona kobara kibesanga eyeneyemo eyenibere ayira kibesa tabiye sabunga chibesa naretira igo chire buikomi o chire bwemerongevere ekiagero okona kobara nokona kweolia nokona wetigatigeri gotabwati kende egentekenene retebesa yao aya na igoro otware usiana na igoro ensene tagwancha igore gwanche barenga bagotanga mubasa tebe point yende barenga bagotanga basa tebe point yende. Hallelujah. Abana banyasaye no nyambono abana siasa mekora nabo baba ngainire mukarusia abantu barenge gocha gukora imirimo mukabeka chinkondi mukabeka mekora mutana korora bono kara abayigo bono kara tanga igo onyendiri mwancha abana banyasaye ekenegetebwe ngainare korusia abasacha baremo omingo mutenene mutangase nga kuna ujanja ndiri mwancha motenene motebe ngo bokora mbora babo Jerusalem manyi batene motebe bokora mbora babo momoima elinde mutangase moteba kende nkiria elinde motenene babo kongo mugeni abantu batenene elinde batangase nga ekene na kieke nande bagotebe kene abantu abeolia nabo mwabwatiri koru nyuma Yesu koralio goteba tiga abantu abeolia no ina barandi ntoro turabako abantu abeolia bakubangaina nyota yako ilibiwa sijui saa ngapi na aliona nani akiiba na huo ni ujinga. Naomba kuwajulisha kwamba hakuna atakaiba mibaraka yako ekiagere yorobona yaro beretie na bero beretie nga onya gokoiboro mugambi na ruwo igoro na bebegete igo. Hallelujah. Meke gutwa yeda
bungo ikanka chirube ngo ikanka iwabonene omotoria onengo ikanka goikanka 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 Yesa umokunguli okoro kwa Mary Magdalene akagenda mpaka agaikasi Yesu egento kia gutangasira abantu ngento kia beira akiri unique egento kia beira akiri keo niligorekero omukungu eria aigoresa agachubakalia abana bamonene amarika goteba ng'areta tagachubakali karinge kama butagutioka buya taria ya bakungu beyakire menua kubuganese se yakanyura amanyinga taria iyo Ngoteba ande kosentige ndebe bareka bagotengo mubasta tebe point yende haleluya iwa mukungu uri akaleta maguta irigo ririnene paka akabare kore in the Bible ense yo ni Yesu tarajicha amangana ine bakuna gosomwa mukungu uri akalenda erinda akaigura mabutaria agatioke nyombengia omuntu kuru kwa Judas ekararora amabutaria igoirwe abana banyansai era kemurunka niho goteba onyendiria kango mukungu egatiga mabutaya yega erinde to yaonie akonya bataka omurikyo tebanga Judas Yesa amoyenetiga akamotebya mukungu yegenta kolire ondete yoraga kole ekiagera abataka nore na barabuo injeti nkoba na inwe abana banyansai ngotebye onyenkwamanya omubwati Yesu lero otararara uno mongina nyasetararire abana banyansai omoitabe Yesu bwekene nerore nobogima nandetali obogima lioka no bwakale na kale Ninkoga netio monene nigo nene vive mbwate kobokondai elionya lekoro botambe netio monene botambe Ebotambe omoto lia onende omurikia gotebanga na bekunyarekana omuntu abera ase kanisa miaka menge lakini tamanyetia mariko egetabu gya Timotheo ya kabere mo 13 igubuna marika goteba abana banyasaye egetabu gya Timotheo ya kabere mo orochirere 13 igubuna marika goteba abasani bana na bekunyarekana somanga Timotheo ya kabere mo 13 ondonyorere soma tari yobweka egoteba iga bono inubwatia mang'ana ayakara egentoke ayobogima ayakwaiwete korwa asende Paulo gotebe Timotheo abe kiorokererio otene naso kwegena no bwanchani orase Kristo ngo Yesu abana banyasaye nabe kunyareka no bere kanisa matukamanga nabe kunyareka no orukumulisi nabe kunyareka no beo orukumama mukatoliki nabe kunyareka no beo obe big leader in the church lakini otabwati kende otamanyeti kende wakora subogimo igamangana mayanaya abasani banase Kristo Yesu digamba manyinga ki amariko naro Paulo goteba narago tuorokeraria narara tukulere narara tumanyekene oyogo
soma na manye oyo soma narole, lakini asiyesoma hataona kitu chochote. Igabasani bana igumba manye egentekenene twaro kwegena imasole abaiseke murati gamba manye egentokerago konye onyoro musacho muya tali oweso kejiminisikati no soma lingana. Haleluya. Talio kuna weto ntia maguta, talio kuna kuengora, talio kuna kubeka, talio kuna weso kenjere taliengia, talio kuna aye tigango tebi bande baba choire miura abegete irio kungo tebi baba ekinke buati kende egenteke nene tabia igwa bono musacho yo maga teba iga baise kabanya bieni nigatoko bakania ebieni baina byoka tibikogera imwana konyeigwa Isnail. Cool. Ebieni mbikogera ona baise ke bayonchoire egentokirago konye is your character nereragero nyomwe takobo muntu olero safi obero safi oyo ndogo jagwate banaye gwateba oyo ndogo chiko jagwate banaye gwateba abana bamona tigango tebi na kieke gegosinya igobone kiyesa goteba asige tabu yekyo emeronge tatu itwarenge emeronge tatu na isato. The book of Matthew chapter 22 verse 33. Bakakambara ali bagambirike kasana batali ko yunga ngorandi tole. Bakakabali bante bali ngorandi tole. Bakakabali we are preaching. We are preaching. Yes. Tati yago teba iga gumne go teba. Igwa bana buna yesa ako baireneria abamwansi mwaka bolinga bakungu saba ngomo ngaba mura saba ngelinde bare kuna kunyomo mukungu oyo bago kwerwa bonike nteke gubuna goteba mukungu oyo agakwirwa basaja kuikasaba na inda abana bandemo igubuna yesa ako ireneria goteba soma bana buna goteba soma na kia soko bokigwa kwa bakure okonywa mungu akora digendo kieke igwa bana banyasaye tigamba tebi igumba manya bana ba minto buya tonywa mwasobo gimobo ekiagere nywomo na bera affected this life and the life to come lakini otigale komanyete Yesu ekerago cha sobo gimabogocha ekero komo kiwa asobo ruoti wa yani omanye sometimes ndoko ralenga enchira bakungu bako yani akuvuga bune nyabubu ako babona litimba azoraire yani omanyete nyuma na berage rosire kare na kare lakini na berage otwaro mabwari yeli wakare na kare igwa basani bane tigamba tebi amarika konde miantebia asoko bokigwa amangana ali yago chigocha mbakonywa somarene baba ngaiwa chiete mbakonywa goseti bakonywa iga barabe buna barabiaba amara igonga tebi iga bana anya turanywa magosturanywa mu kora bwangu ekiagera oboruoti bogoja nyoma tagara digendo oye koromo tuamuya naye nywa mabono haleluya inyugwa bana bagasaya tago twara abaiseke nyomba abange bali bieni ntolikoli bieni abaiseka abange bali bieni bara shituki chitirimbo kete bakachike to mogongonse kale ni kine kigene ngoteba abaiseke tiga bagende anyomwe karate mo bogima na inde bono ntokita benga banyomwe igongoboli abamurambaro abakonyoma barabo kaibali amurambaro omomuroti inde 24/7 obwateli murabo kono nga epoi paka ogotire mpoi yakorokwa na epoi togenda mutu otebaiga soma na kia soko bokigwa tibakonywa magose konywamwa gobarabe buna bamalaika aigoro elioki na soko bokigwa kwa bakure mbia mono tigerabu ekinya sago ekio marikata gete goteba inkeringa
Banyasaye yawatabanga bali baratuke bamanyire batwarire okwegenoko barabwekero Yesu agocha ebemba kwete barabakobokirwa nokoboki kuri abachinsemo ibere abande mbabokirwe asokobokirwa kwobogema nabande mbabokirwe asokobwa gendoki wekina abana banyasaye timanyeti asora aboke ingaki oraboke kore nebitina oraboke kore omonyaibero oraboke kore omoso inyomba oraboke kore omoso inyomba naki oraboke kore abana banyasaye egintagetenche ogosaba kwana noko ekere manu yangondi yakororekana intokenganyete inteneine ngoteba tata mbuya mono naye nakaganyire eriekere kunyomo eriekobuga abana banyasaye tosoe eri twerobehirie tole laini twebegete ange asogo soigoro egutwa yabekirwe agegutwa egutwa yabekirwe agegutwa yabekirwe agegutwa egutwa yabangi yabekirwe agegutwa yabekirwe agegutwa etaji zawaze zimewekwa tayari taji zimewekwa tayari eri bitame Israeli byayigoirwe bono gotoro abana banyasaye neba kwarengo motakomwere oyo kwebisioroe oyo kwebisikiango eri twesi twasoire ntori kumanywa eri bono gotoramo twesi toganyete Yesu eri omokungu na David atasi maireli como David neti wakibisi bono igorondo chie haleluya aye ngote bande na ende wasentige wabana banyasaye mangana yama yagosemelia wabana banyasaye tujande kasekero keregeke ekiagara emanu komorora tulega gochicha abana banyasaye aigantobokigwe abana banyasaye tali mangana kila mtu atapata mzara wake kila mtu atapata ujira wake aborogiwa utapata ujira yako obo ibibwa utapata ujira yako na kirege mtabana bamonene mshahara wako utakuwepo ore kanisa kwa beirege tango abande bataligo soa bantu bakubolinga ndikanyo mendago kukosa abantu mbachole kanisa gaki urege tange kanisa yani ekorna temire gukora analysis yane abantu abange tuli kanisa tumekuwa vizuizi watu hawachi kanisani ekiagera gore kanisa ogoche kanisa otaligo kwani nonyamo sibatumi nonyamo muromi nolensemo lakini kanisa nole ani wa Yesu nobo onge mono etania chindiba ore okorwa kare wa chani wa nyorete kero onchena koradiga indi wasirete mbono sirete kusenkale wasirete bono go sirete kale utagete kusira n'abantu igwa abana bamonene mbataye marito je dini asinge nchibitina tigamba tebi abana bamonene onya asekale to kumigererania na soko genda ase Yesu migereri mono ekiagero boroti bayigoro ebago so unabanyanguru soa ganda baboli abana banyasaye omingara tenansaiga atubangira ini atebenko baserande kiro montaka miaka omane kurwanya lenga akobabanga ba 10 oba 1000 omane ko chikutaboko nyolenga oliyo chiegwa no oli mwetaine komo no motigere gake anchamonyi we niseme ama nisiseme ntegerera nyugwe onya sekare to kumigerera ni pi na soburu tibanya sae togo swa twensi ekiagera kiro montege ndakorwania no nyoroba kimabwaririri bwakare naka
tagutigera omonto edini igoro omoriri buna kare ninchwa ase Kristo Yesu ekiagera igwa abana bamonene bwango mono nkomorora turi gakoirana igo buna marika gontebia bono ase amang'ana iyo abantu abataigwete amariko igo Yesu agoteba iga bari komanya chinguru chia Nyasaye bari gotigara batenena ase Kristo Yesu kwari komanya chinguru chia Nyasaye ekware koremereria kwari komanya chinguru chia Nyasaye ekware gotigara goteneine gogoteba kwa Yesu sing'oki ng'o kwa Yesu siondoki ukae huko ungoje siku ya kiyama. Ndivona tukocha kuifunga sinjali ile ya mbinguni itakuwa furaha ya ajabu Bwana Yesu akiwambe sote tukimwandama usinjali sinjali ile ya mbinguni itakuwa furaha ya ajabu Bwana Yesu akiwambe sote tukimwandama abuno tuli tubigitira ini yani tubigitira igwa bana bamanene akitondigiale tondigiale ayendigi mbarabara asijisoko bagokorio nonde haleluya gaki abunongirete emechande yetobwategeremeke igwa bana bamone emechande yokuna wetera kwana goitwa emechande yogwetera yamarwaire emechande yogwetera yebitina yeremereri asekero keregeke asekero kerege yeremereri asekero kerege tunagweta tegakurigereria abantu uragererirwa omonto osemereti mwanya abantu uragererirwa omonto akorora mwanya abantu abana bamonere ngotebie bono tubwata nasu kwigena igagoteba iga amang'ana maya naya igwa basani bane nintegete gukura bwaturore pepe iga bwatere goro nintegete gukura kitabu kyo Kumanuka 22 uruchiro wa Rutang'ani ubuna marika oteba Kumanuka 22 uruchiro wa Rutang'ani ubuna marika takoteba Eliyo omumaraika uria akanyorokia uruche rwagento kieke rwa mache elingi kialenga sa mache ayo soma amache agento kieke yobogima rokomeka igwa tigango tebie oyo uranywa amache yobogima no uri bweka bwariganirie obekire eyanga yagento yenyangi beka eyanga yenyangi togende beka eyanga yenyangi togende mwatata mungina eyanga yenyangi tali manyang mungina eyanga yenyangi tali manyang beka eyanga yenyangi togende mwatata beka igwa aban igumbate abana bamorene tali esuti eyanga yenyangi tali esuti igwa bari babekire chiyanga bari basibire chinkoro chiabo nabo baraewe okobwa wokoyokuna nakole kurwaso motebo bogima bari baremereirie wale ambao ni wajasiri bali balemereire chituani chio kwegena na ingo chabakungu bateremu na kina Debora kaingo chabasacha batena abo Sitivano agwa magena lakini agoteba na arolire igoro ya mano kire na arolire mwana we manu ya ngondi oikaransete asekero kyobo nene haleluya yani mechando togwetera igera sekeregeke omungina nyaseta aigweta Yesu yokorandigwa agateba namo itabire paka kabeka edini gesiri kiaye ayenkyo igwa omongina akaruoboremo abasacha no bara babwato boremo kurukiongo kugoro bokabeta madenya sasa hata abutore abeka nangane sukuru hata abutore abeke kende ekiaga sete nabakungu barabukona konyoma kenyomi Hayo yani ebigori byao kwana komanya nakiyo ndata ebigori byao ebyachire ebyagotigeire egiririkia aya nabaro nyabigori kenga kinaboro nyabigori kwana goitabotenga ki emiaka ya kunyulire anchakoro kwa sokoro anchakoro kwa ngo ehinde igwa abana bomonene bari bari tuone cyo kwegena ngai bari abagotenena batebe ngai igoro neika ntogo tiga Yesu nere bweka natigaire nere motenero tabega monene na yebweka natigaire na monene na yebweka na tigaire na basani banyangira singe nchongo koba monene ayebweka
na tigai mbakuru komorogi mbakuru komwebi nanda abantu abange bakuru kwabarogi mbali barogi ekia esengenjo bavuga to kwege na korogo kongu abana banyasayi gumbatebi ayetenena ensene nyegera tangase kene tebanga Kristo kwa wena iri balenga mona nje bago tabango morande goje usabana nje sabirani na nchentene naso kwege nuku asaba kuboki wana njento kemboki we haleluya nkwana ni kama motebenga nyasaye na wanjete motebenga nyasaye na wanjete na ya kwerete na gotagete oyikaso buruti bogocha amen. Get the point. Take a step forward.